Ani YouTube family ni viewers ono jotono no phone kaham haino hai lam sokphiro kaham bai norok jotono saimano lai thanai 15 June 2026 sal maribo dara achumsa o sungsar naitotokni yakari thangka tai kifili pheya jagao tinini salmari engkha 28 June 2026 tinini o salmaribo darani sraddo thimani jorabo soguimalia tini sraddo hayakaba 13 din pandani jorabo soguimalia bo baitai malai thai kari hai ngi thanga chungbo phatar hasteo phaimani jora bo thimani jora chungbo hotat kai thangi malia rang puisani bo kaisa bepar tongo abon bagai no thangmai ango gangke phatar hasteo chungbo rang khoksa khongni ajinani hinai phaimani no khajan ta khungte buku song inge abon bagai no chini bo nogo thanai taisa phainai gangke belai gana khorcha kabango gabon bagai no nongni borobo chungno mana khaikya gangke bongni kokdomani bo chungbo thanglia gangke tamle khainan dongsi khajan ta khungte buku song khawo kha khamui pano khawo dukhuna oi pano male matongra kha tini belai khena kablai koglai rok laija khaino hai paithakni nairung mung khayeng jak tini chini buskango kepalo sir horjago haike jengbo phatar hasteo phaimani jora darabo thiman jora abo haike angnai hinai jengbo saibe abo hai angnai hinai ro wan sokjagya tini angui se thanga ngangke tamle khainan dongsi mukhang mo noglia tabo 13 din pandao bo manjagi malia mungsa khaina kari khajan ta khungte bukhung song jeng next time rogo thangsinai chini bo kaisa jora khajak tongo jeng thanani hini wan sugui tongo engke batija hayakeba darani busla tabuk ani batija bo tongo phatar hasteo bo gang kubun jaga tongo engke angke kubun jaga tongo bo puiles kang ni simin tongo ang to ulos phayo gangke bobo emne gangke ang jeng bobo emne gangke jeng jora khawi tonjak jodino upor wala hayakeba mutai jengno kaham kurung ton gangke jeng thanai jeng bo maso thanai nongno tabu bo reveal khayako sayako thala thanai hinuan sugui tongo jeng kisa jora nawi thanai ang gangke to dip nawi thanai hinuan sugui tongo sebra woi usalayo indi rong nana kisa gobang namano no saimeyako jodi gobang man thangangke gobang boemne gangke dorkarani tam himalle jeng batija ang khai jeng eklogi ke thangise darani bekreng jenarak mane osti abono jeng khibine hinuan sugui tongo aboni bagise tabuk o jorawo jeng thangyangui tongo ta engke chini jora khamani jorao jeng thangangke ta kisale jeng rangrok ajigui thangi manna buskango taisa rang puisa rok bo nangnai ko chini darani mungui gobang mano abo hai samung tongko gangga buskango be osti bisorjon hayakeba bekreng khibna nangnai engke bekreng khibi phai bo tai panda chikon sabano khaina nangnai engke abo hai bo khorcha kisa misa tongko gangke yapo puisa nangbole khaja ta khukte bukhung song gangke abono wan sugui tonglai mani jeng ini to Thangapuru kebuta kabdi lamari min ani lamari min ani Thangapuru kebuta kabdi lamari min ani ang Thangapuru kebuta kabdi lamari min ani menai rohor di hamari roi bekhani ang thang na
puru kebuta kabdi lamari min ani Aşık tonglayma Şuyjagı tonganı kawo Longma tongshak Bıka pogıla Muytu tonganı kawo Inilaynay Aşık tonglayma Şuyjagı tonganı kawo Longma tongshak Bıka pogılak Muytu tonganı kawo Ang thangna puru Kebuta kabdi Lamari min ani Kapang kapurma kumala subui Norok noya paru angle Tini tishalo mathang nai no Muytu manan khale Kapang kapurma kumala subui norok noya संसारनि रायदा तांगिहा कमरना जतो तांगिना शिराब साकिशा जरानि बा तांगिया शगमु कुमु लांनाना शिराब साकिशा जरा